Nō reira e te iwi, kia tahuri ake tātou ki te Whare Pāremata ināianei ki te Minita i ngā take whai mahi ki a Willie Jackson. E te tuakana e te Minita, Willie, tēnā koe, nau mai ki te karere. Kia ora Scotty, kia ora. E mihi ana ki a koe Willie, tēnā koe. Nā te kawenata kia tokomaha ake ngā wāhine me ngā Māori ki te rāngai pūkaha me te rāngai hoahoa whare. Kāre e kore, he kaupapa nui tēnei ki a koe, pēhea ō whakaaro? Oh, tino pai ki te tautoko tērā kaupapa, Scotty, kua tae ki te wā, nē, ki te, ki te tautoko ngā kaupapa pēnei, tautoko ngā wāhine, tātou te iwi Māori, ngā tangata e noho ana i te Moana nui a Kiwa, kei te mōhio koe, ngā wā o mua e nui ta, nui ta whakahawe, nui ta whaka, whakaparehako e hoa, so kua tae ki te wā ki te whakatū he, he rautaki tika, ā, Mō, mō, mō Aotearoa i tēnei wā. E tika, e tika, tika ana ki te tautoko, Scotty. Ka pai, tēnā koe. Nā, hei tā Shane Jones ki te karere i te Rāhina o tēnei wiki, te Mane o tēnei wiki, kei te hui ngā Minita o te Kāwanatanga ki te wānanga me aha koutou hei āwhina i ngā pakihi ka raru i te coronavirus. He aha ngā kōrero o te wā mō tērā āwhinatanga, Willie? Well, he tino moata ki te kōrero e pā ana ki tērā e hoa, i te mea i hui rātou i nānahi, kāre anō kia rere ki te kōrero, engari kei te mōhio koe he maha ngā, he maha ngā raruraru, ā, engari kāre tika ki te kōrero i tēnei wā. Ā tērā wiki pea, engari i tēnei wā, kāre anō kia rere ki te kōrero. Engari kei te kitea ngā whiu a te mate coronavirus nei, nē rā Willie, arā, kua katia he mira rākau i roto i te kuīti, tokomaha hoki ngā kaimahi ngahere e rārangi ana kia whiwhi kai rātou. 11 piriona, miriona tāra, miriona tāra e haere ana i a koutou te kāwanatanga ki ngā pakihi tāpoi, ka pēhea ngā pakihi ahu ngahere, ngā pakihi i roto i te ngahere e mahi ana, ka āwhina koutou i a rātou? Āe, āe, kei te āwhina. Ā, ā konei ka kōrero a Shane e pā ana ki tē, ki tērā kaupapa. Kaua e āwangawanga, Scotty, kaua e, e, e titiro ki te pukumata. Ā, ko ta, ko ta, ko te ata titiro te Kāwana, ā, ā, ko ngā me e, e, e whakapā te kaupapa, nē. Kei te mōhio mātou ā mātou mahi, Scotty. Kei te mōhio mātou ā mātou, ā, ā mahi titiro ki Whangaparō, ā, i reira i tautoko ngā tangata i reira i te, i te quarantine, ā, he, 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 he nui te tautoko, kei te mōhio ā, tō tātou Minita, ā, David Clark, ā, tēnei mahi, ā, kaua e wangawanga, he nui te tautoko i konei i tēnei wā. Nā Willie, ko koe te kaiwhakahaere i te kaupapa a Reipa e puritia tonutia ai e koutou ngā tūru tōrangapū Māori katoa hei te wā o te kōwhiringa pōti, engari tērā pea, Tērā pea, Willie, ko tō hoa piripono a John Tāmihere tērā ka whakataetae ki a koutou mā te Rōpū Tōrangapū Māori i roto i te tūru o Tāmaki, āe rānei ka raru te pupuri a Peeni Hēnare i taua tūru, ina hoki nā ngā kupu tātā kua puta i te waha o Tariana Tūria mā mōna me tana whakahaere i a Whānau Ora. Āe rānei, kāre kaha ana tana pupuri i te tūru o Tāmaki i tēnei wā? Ae, taku kōrero ki taku hoa JT, ka huri te ao, Scotty, ka huri te ao. Ka pū, ka pū te rūhā, ka hao te rangatahi, Scotty, ina mōhio koe a Peeni, ko ia te, te toa mō ngā millennials, nē? He, he kaikōrero mō ngā millennials, ā, he, he, he tangata tō i roto i tō tātou reo, e tino waimaria mātou, Labour, nē? Ki ta mōhio a Peeni Hēnare. Engari, engari, ā, e, e tika me mihi ki taku hoa, ehara ia te, ehara ia te, te, te mea tauhou ki te ao tōrangapū, mōhio koe tērā, Scotty. Ā, engari, ā, he, kei te mōhio mātou, ā, he, he raruraru i tēnei wā, engari i kōrero au ki a Peeni, i tūtaki ia me tana whaea, Naida Glavic, i, I te wiki kua, kua pahuri, ā, he maha ngā tūmanako kia, kia whakatikatika tēnei kaupapa whānau ora, maha ngā, maha ngā, ā, ā, tūmanako i roto i tō, tā mātou kāhui Māori kei te whakatikatika pēnei, ā, ngā raruraru i tēnei wā. Ahakoa kei te hōhā ngā Dames, ā, ko. Ko ngā dames ngā whanaunga ki a mātou, ngā hoa tawhito, he maha ngā tūmanako e whakatukutuku tēnei kaupapa, e hoa. Nō reira, hei whakarāpopoto i tēnā whakautu Willie, āe kei te, tērā pea ka, he whakataetae nui kei te haere kia mau tonu i a koutou te, te tūru o Tāmaki Makaurau, nē, nā te mea, ko tō tāua mōhio ki a John Tāmiere, e kore rawa ia e mate wheke, nē rā, ka whawhai ururoa tonu ia, ka okea ururoatia e ia, Pau te kaha kia riro i a ia te tūro o Tāmaki. Kāre kore, kei te māharahara koe, kei te āhua āmaimai koe kei riro i a ia te tūro o Tāmaki, nē rā? Ā, mōhio a JT i te wā i tīmata i te rōpū Labour, ko JT taku tino tautoko. Maumahara tana kaha ki te tautoko ahau ki te uru i roti te rōpū Labour. Ināianei, kei te haere ia ki te Pāti Māori pea, mōhio, mōhio koe tana, tana ingoa ai. Ko, ko JT, Mister Hip Hop, Mister, tana, tana, tini tana ingoa, tana pāti i ia tau, ia tau. Kua tae ki te wā mō JT kia ū ki te kaupapa, ki te noho i te rōpū Waiparaira. Koira taku kōrero ki a ia. Oh, e hoa, e hikaka ana au ki te mātakitaki i ngā nekenekehanga e ahu atu ana ki te kōwhiringa pōti o tēnei tau. Koe ki tētahi kokona, JT ki tētahi, oho, he pakanga nui kei te haere. Mihi nui ana ki a koe, e Willie. Tēnā koe, tēnā koe i tō whakawa. Kia tau te rangimārie, Scotty. E ki, e ki. Taihoa, taihoa ake nei tātou ka kite, Willie Jackson e te iwi, e kōrero matawā mai ana ki a tātou o te kara, e tātou katoa, me kī i te whare pāremata.